Pathien thu ei tiem dinga lut tum nghal ei ta, thuhmahruoi hril sei lovin. Vawizan khan ei inchibai inbukna khan in dam dem aw, in dam tlang am ti nia. Chuleiin chun vawituk chu, vawizan ka zal hmuna hun sawt tak khuo ka var deu thaw a, Pathien thu hai ka ngaituo, Lalpan thu thar hai mi pek niin ka hriet a. Chuleiin chun vawizana ei thuhril sunzawmna ding ang deuin Jakob khuolzinna lampui vawituk chu Pathien thu ngaithla nawk ei ta. Jakob khan hmun hrang hrang, khaw hrang hrang, hmun tam tak a sir a. Nisienla ama rengin vawituk an ei hril seng naw ding an leiin, ei ringtu nuna dinga ei lo inchuk dinga hmun poimaw tak taka ka ngai hmun pali hril tum ei ta. Chuonghai chu Peniel, Sekem le Bethel le Hebron, hmun pali vawituk chu. Ei ringna, ei ringtu hringnun hin khawlai am ei um a, khawlai am ei sir phak ta a ti lo en nawk ei tiu a, ti chu vawituk Pathien thu ngaituo tlang an la, ka zuk nuom dan a nia. Chuleiin chun vawituk chu Genesis tienga lut nawk ei ta, Genesis bung 47-na. Genesis bung 47, chang 7, chang 8, chang 9, chang 10 chen kha tiem ei tih. Genesis bung 47-na chang 7-a Pathien thu thienghlim tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Chun Joseph chun a pa Jakob chu a ṭhuoi lut a, Pharaoh hmaa chun an ngirtir a. Chuongchun Jakob chun Pharaoh chu mal a sawm ta a. Chun Pharaoh-in Jakob kuoma, "Kum iengzat am i ni ta a?" a ti a. Jakob chun Pharaoh kuoma, "Ka khuolinzin kum chen chu kum 130 a nih a. Ka dam sung kumhai a tlawmin a rimsik hlak a nih. A mi thlatuhai an khuolinzin laia an dam sung kum khom a zat ve bawk nawh," a ti a. Chun Jakobin Pharaoh chu mal a sawm nawk a, Pharaoh kuoma inthok chu a suok ta a. Chang 9-na kha Jakob chun Pharaoh kuoma, "Ka khuolinzin kum chen chu kum 130 a nih a. Ka dam sung kumhai a tlawmin a rimsik hlak a nih. A mi thlatuhai dam kum zat ve khom a zat ve bawk nawh," tiin a hril a nih ti thu kha Pathien thu ei zuk suklanghai chu ni sien la. Lei zuk tieng khan Jakob kha a chanchin hi ei hriet bel hne em em a. A chanchin hi Bible khomin a sui sei em em el a, a nu Rebeka sunga um laia a u Esau le an insuol a inthok an hung ṭan a. Kum tam tak hun sawt tak a sui, a sui a nih. Chuleiin chun hi Jakob vawituk ei zuk tiem a hin, a naupa Joseph kha Aigupta rama zawr hmangin a um a, khata khan lalṭhungpha, Aigupta rama lalṭhungpha a ṭhungin, a pa sungkuo chuongchun Kanan rama umhai chu a zuk incha hlak a. Jakob sungkuo mi 70 chu Aigupta rama an zuk ṭum thla a, an zuk tlung thla a. Chu phingle chun Jakob le Pharaoh-in a inhmu a, Pharaoh-in Jakob kuoma chun, "Kum iengzat am i ni ta a?" tiin a lo indon a. Jakob chun, "Ka khuolzin kum chu kum 130 a ni ta a. Ka dam sung kumhai a rimsik hlak a, a tlawm a nih, a mi thlatuhai an dam kum zat ve khom a ni nawh," tiin a hril ei zuk tiem a. Jakob hi ei zuk tiem, ei zuk ti ta ang chun a nun hi harsatna tam tak, lungngaina tam tak, buoina tam tak a tuok a. Hienghai po po kei khom ka ngaituo a, study ka thaw, ka phak tawk tawk ka thaw dan a. An le hi taka Jakobin ka dam sung kum hi, ka khuolzin kum hi kum 130 a nih. A rimsik hlak a, a tlawm a nih, tia hrilna san hi ieng lei am ning a ti aw. Hieng lawm lawma Pathienin Jakob a sukrinum el, hieng lawm lawma Jakob a hringnuna harsatna tuok el hi ieng dang niin ka ring nawh. Kei a mi mawl ngaituo dana ding chun, Jakob a khan Pathienin Israel chi a tuo a, nisienla Jakobin a hle tlat leiin Pathienin Jakob a Israel chi a tuo kha par suok thei lo, ra insuo thei loin a um a. Chuleiin chun Pathienin Jakob harsatna tam tak an tuortirna le Rinumna le harsatna tam tak an tuoktirna, a ṭhuoina ram po po kha, Jakob kha i Pathienin nuoi ral a, Israel chi a tu kha inpar suoktir, inra suoktir a thil tum a nih ti hi keima mimal ngaituo dana ding chun ka ngaituona um tlat a. Chuleiin chun voituk ei zuk tiemna chun chuong chun Jakob chu a hringnuna harsatna tam tak a tuok a nih ti chieng takin ei hmu, ei hriet a. Le Jakob kha ei hriet a, khang khan a u Esau a inthok malsawmna, u Esau malsawmna kha la pekin Padan Aram ram tieng a tlansie a. Chutaka chun a tlansietna Luz khaw kawl a tlung laiin, zan tieng a sawl ta em em, chau em em a, lunglu kham kham a, a zal chun mang mak danglam tak el Pathienin an neitir a. A mang chun hnuoia inthoka vantawng leilak indaw, chu leilaka vantirkohai suk le tunga inlawn a hmu a. A sipa Pathien um a hmu bawk a, chu Pathien chun Jakob kuoma thu a hril el ta a. Jakob, ṭi naw rawh. Kei kuoma ka um pei ding a na, inhlawsamtir nawng ka ti che a. Hi rama inthokin ṭhuoi kir nawk ngei ngei ka ti che. I kuoma ka thutiem hi ka hlen hma khat chun ka ṭhuoi pei ding che a nih, ka umpui pei ding che a nih tiin Pathienin kha hmuna khan Jakob a biek ta a. Le chuong taka chun Jakob chu a pu Laban in a va tlung a. Jakob hlemtu kha ama neka khel hlip lem a pu Laban a va intuokpui a. A pu Labanin a naunu Rakil hlaw dingin a pek a, nisienla Rakil hlaw loin Lea a pek a. A bei ṭha nawk a, kum 7 dang chuong chun kum 20 sung tal tawp kha a pu Laban ina chuong chun Jakob kha va um a. A pu Labanin voi tam tak a hlem a, hlaw khawm voi 10 lai a suk danglam pek a. Harsatna namen lo, beidongna namen lo, buoina namen lo a va tuok a. Nisienla ama kuoma Pathien um dinga an tiem ang khan Jakob kuoma chun Pathien a um tlat a. Labanin Jakob kuoma mihriem dana, hnuoi dana thil ni thei lo ding ang beram chuong ang chi chu nangma ta ding ning a ta tia hrilhai chu Pathienin mal a sawm a, Jakob chu chuong tak chun malsawmna tam tak dongin a kuoma inlar Pathien khan a umpui a, ṭhangpui a, chuong chun kum 20 hnunga chun Jakob chu a pa in tieng kir nawk dingin an siem ta a. A nuhmeihai le suoknuhai le ran ruolhai le nau le tehai le an fe kawi dup dup si ning a tih. Chuong anga an fena chun Jabok vadung a va tlung ta a. Chu hmuna chun a u Esau'n a lo tuok a nih ti khawm a hriet a, ṭi em em, suoknu le nauhai le mi dang danghai, ran ruolhai le Jabok vadung ral tieng chun a va thak kai a, ama chu hung kir nawkin chuong chun Jakob chu, chu zan chun chu lai hmuna chun a riek ta a. Chutaka riekna chun mi tuin amani Jakob chu zan khawvarin khawfing chat chen a hung buon a hung ta a. Chuong chun nasa taka an inbei hnung chun chu mi chun Jakob chu hne lo ding anga a hriet phing le a el ruin chuktuokna a hmet pel sawl pek a. Jakob chu che thei ta lo, chang thei ta loin a um a nih ti kha ei hmu, ei hriet a. Kha hmun hminga khan Jakob chun Peniel chu chu an buk ta a, chu umzie chu Pathien hmaihma tina a nih. Jakobin Pathien chu a hmaihma ka hmu a, ka hringna hi hlain a um si a, a ti ni kha. Peniel, Pathien hmaihma ṭha ka ti em em. Kha hmuna kha zana khang anga, kha mi le an inbei a, kha mi le an inbuon a. Jakob a el pui ru, a mal inchuktuokna ru suk pela um a. A che thei ta naw a, hratna hrim le theina reng a nei ta naw hnung chun kha mi khan, "I hming iem a na?" tiin Jakob khan dawn a. Khatak khan Jakobin a hming indik tak, "Ka hming chu Jakob a nih," a ti ta lo. Level kha ka ngaituo a, va mak de aw ka ti. Saw va a pa Isak kuoma khan malsawmna lak ding lai khan a pa Isakin, "Ka naupa, tu lem am i nia?" a ti a. Jakob chun a pa Isak chu a hlem a, "I naupa upa lem Esau kha ka nih. An le ka naupa, i va hma lawm lawm de, i va hlawtling awl lawm lawm de. Aw, i Pathienin a mi suk hlawtling va kan nawm e." Jakob kha ṭi naw reng reng, a hming naw pui, "I naupa upa lem Esau kha ka nih," a ti a. A pa kuoma khan Chuongchun ṭi ṭhak lo le beidong ṭhak loin khel a hril zat zat el. Nisienlakhawm Peniel, Pathien hmai hmaa Jakob a hei ngir tak zet a. Chuongchun Pathien le an inbuona zan khawvar an bei hnunga, ama hratna nei ta lo le chet theina nei ta lo hnung chun, chu mi chun a hming a hang indon ta, i hming iem a na mi hril rawh. Ka hming chu Jakob a nih, hlemtu ni tiin a hming indik tak a hril el a nih ti kha ei hmu nei hriet. Chuleiin chun vawizan khan ka ngaituo a, aw unau dit takhai. Vawizan nei, vawisun nin, vawituk hin kohranhai, ei ringtu nunin khawlai hmuna am a tlung ta? Peniel, Pathien hmai hmaa hi vawituk nin ei tlung ve tak tak tam aw ti hin ngaituo inla nuom ka ti em em a. Chuleiin chun unauhai, tulai kohran mi tam tak hi Peniel hmun tlung lo, zu dawn lo, khel hril lo, inru ngai lo, mi ṭha, mi tluong per pur ei tam ka ring. Amiruokchu mi Pathien hmai hmaa tlunga Peniel hmuna tlung pha pha chun, a ngil a ngana Pathien hmaa chun mihriem ram hin lang phat phat chun, aw, ei ṭhat ram, ei fel ram, ei tling ram ei tina hai po po hi Pathien ropuina le Pathien thilthawtheina iengma lo a mi hawn pek a, a mi siem hmang pek a. Chuongchun ka hming chu mi ṭha lo pa ni, mi fel lo pa ni, mi dukdak lo ka nih, Lalpa, mi suol ka nih, mi na ti naw thei naw ni. Chuleiin chun vawituk ni hin unau dit takhai, ei ringtu nun hin khawlai ram tlem a tlung ta, khawlai hmuna am a tlung a, Peniel tlung lo ringtu ei um el ram aw ti hin ngaituo inla nuom ka ti. Chuleiin chun chuong anga Jakob chu a elpui ru sukhlek a, annawleh met pela um hnung chun, zing khawvar chun, zing nisa suok chun Jakob chu hung sun a, a elpui lei chun an bai ta a tih. Chuleiin chun vawituk nin felna nisa Lal Isun vawisun nei nun ramhai mi sun var pek sien la. Vawisun in ringtu el bai vawi ni ve ta inla, ei kohran ram hi van hoi awm de. Ieng leia kohran laia inrem nawna suok vet hlak am ning a ta? Ieng leia kohran committee laia chuongchun ama chu kha ama ke chuong ang chu khang ang chu ti a, inrem nawna le chuongchun insek inkhekna hi suok vet hlak am ning a ta? Ieng leia vawituk in ei fel ram, ei ṭhat ram hi ei sawng lo ning a ta kohranhai? Peniel ei tlung naw ning a tih. Chuleiin chun el bai, rongbawltu el bai lo, rongbawltu kohran chuongchun el bai lo ni rawi tiin lau a um em em. Peniel hmuna chuongchun a suoksan lai chun Jakob chu chungtienga inthawka nisa suok a hung sun a, elpui lei chun an bai ta a ti ni kha. Chuleiin chun vawituk nin felna nisa Lal Isu thilthawtheina, a Thlarauin ei hringnun hi mi sun var ve sien la. Ei ringtu nun hi el bai ni ve ta sien la. Ei mihriem ram khawvel ei dit dan le ei tisa dit dan po po hi hung chau ve ta sien la. Aw, kohran hi van hoi awm de. Sungkuo van hoi awm de. Khawtlang a van hoi awm de. Amiruokchu vawisun ni hin Peniel hmun la tlung lo ringtu tam tak el, el bai lo rongbawltu tam tak el, el bai lo kohran ṭhuoitu tam tak el, el bai lo inkhat pa inkhat nu tam tak el ei la um rawp lei hin, annawleh el bai lo kohran a khawtlang ṭhuoitu dam, el bai lo hnam ṭhuoitu dam ei tam lei hin, ei khawtlang an hoi thei naw a, kohran ram an hoi thei naw a, ei insung boruok an hoi thei naw a, nupa kar an hoi thei naw a. Chu chun tam tak el Pathien a inthawka malsawmna ei dong dinghai ang hi ei dong thei naw. Chu nek hman chun, ama nekin kei ka ṭha an nawm, ama nekin kei ka fel an nawm. Ei ṭhat ram, ei fel ram, ei tling ram hi ei hril, ei hril a. Nisienlakhawm chu chun mi an dam chuong si naw a, eini khawm ei dam chuong bawk naw a. Chuleiin chun vawituk nin ei renga ei dam tlang theina ding chun, mi suol ka nih Lalpa. Jakobin ka hming chu Jakob a nih, hlemtu ni, inchupuitu ni, mi duam pa ni, a ti ang khan, vawituk hin ei nina indik tak hi Peniel hmun tlungin Lalpa kuoma inpuong ve ngei tiu. Chuong naw chun ei ringtu nuna hin malsawmna tak tak dong ngai naw mei ni ti hi inngaituo inla nuom ka ti a, chuong an lei chun vawituk hin ei ringna Tununa hin Peniel hmun ei tlung tam aw nuhai. Ei pasalhaiin mi hang ti met a, ṭhang ei lak velna ram dam. Pahai khawm ni inla, ei nuhmeihaiin mi ti met a, ṭhang ei lak velna ram dam. Kohran ram khawm ni sien la. Chuong ang pei chun, khanghai po po kha a bona ding le damna ding chun Peniel, Pathien hmai hmaa mihriem hi a ngel ang a na, suklang a um phat chun, ei felna suong ding a um ta naw a, ei ṭhatna hril ding a um ta naw a, ei tling ram va hril ding a um ta naw e. Khai, kei chu ka tling naw nih. Chu chun nawm zawlneihai khawm an lo tlung rak chu, Jabok vadung an va kan tina ni naw. Zawlnei Isai chun hmur tirdak um ka na, hmur tirdak umhai laia khawsa ka ni leiin a ti. Chuleiin chun, tu Paula khawmin, tirko laia chin tak neka chin lem ka nih ti. Mosie, Aigupta ram ropuina po po le varna po po inchuktu khawm khan, Pathien hmabula hi tlung chet chun, Lalpa, kei chu mi dang awk ka nih ti. Chuleiin chun vawituk ni hin, unau dittakhai, ei hringnunin Peniel ram tlung sien, Peniel hmun tlung sien la, ei ṭhat ram, ei fel ram, ei tling ram, ei hril hril ta lo le suong suong ta lovin, aw, kei a tling naw lem ka na, kei a fel naw lem ka na, kei hi an dik naw lem ka nih, ti thei ding khawpa, chung tienga nisa suokin ei hringnun mi hung khawvel ta sien la, ei khawvel ke hin bai ve ta sien la ti hi nuom um ka ti em em. Chu chu tlung naw chun Pathien thu hi ei hril khawma aw, ieng tak tak hi malsawmna ni chuong naw. Mi khawm an dam chuong tak tak naw. A hril a thiem a chu a nunin hmang lova, kha khai hlaw tho a nih. A hril fe chu thiem, a na chu a nun a hmang naw, a nun a ka hmu naw, ti kha ni vawng. Chuleiin chun vawituk hin eini inthawka mihai an damna ding chun, lo hre rawn naw inla khawm, lo hril thiem naw inla khawm, Bible commentary le hrilfe bu dang danghai hrilfe thiem naw inla khawm, ei nuna Lalpa Thlarau Thienghlim a cheng a, eini tieng panga Pathien var chung tienga nisa suokin a mi hung sun pha pha le, eini tieng rama tisa mihriem ram hi a ken bai ve pha pha chun, mihai ei sermon a hring tang an ta, fak ding hmu tang an ta, ei nuna inthawkin hlim takin an um ve thei ding a nih ti hi chieng takin ei hmu nei hriet. Chuleiin chun Jakob chu Jabok vadunga zan khawvara khang anga mi pakhat le an inbeina a chun Peniel hmun kha, kha hmun kha Peniel an buk a nih ti kha Jakob a chanchina khan chieng takin ei hmu nei hriet. Chuleiin chun Peniel umzie chu Pathien hmai hma tina a nih ti a ni chu. Chuleiin chun vawisun nin unauhai, eini khawm ei hringnuna hin Peniel Pathien hmai hma tlung ve ngei ei tiu a. Ei ṭhat ram, ei fel ram, ei tling ram, ei hril hlak le ei suong tawlawi em em ram hi suksietin sukboin um ta fe sien. Ei nina indik tak, ei hming indik tak hi Lalpa kuoma phuong lang ve ngei ei tiu, chutaka chun malsawmna ropui tak ei dong ngei ding a nih ti hi Pathien thua chieng takin ei hmu nei hriet a nih. Lei thu pahnina dinga chun, chuong khawp chun Jakob chu a hming thleng pekin um sien khawm, i hming chu Jakob ti ta naw ni hai a, Israel ti tang an ti che, tiin Peniel hmuna Pathienin a hming kha thleng pek sien la khawm, Jakob kha Jakob a la ni zing. Jakob kha Jakob a la ni zing. Peniel hmuna Pathienin Jakob ti ta naw ni hai che a, i hming chu Israel ti tang an ti che ti sien khawm, Jakob chu Jakob a la ni zing. Ieng leiin am, bung 33-na kha lang en ei tih. Bung 33-a, chang 18-a khan chun Jakob chu Padan Aram rama inthawka hungin Kanan rama um Sekem khuo chu him takin a hung tlung a, khaw hnawmin chun a puonin a zar ta a. Jakob chu Padan Aram rama inthawka hung suokin Sekem hmun chu him takin a hung tlung a, chu Sekem khaw hnawma chun a puonin chu a zar ta a, ti ni chu. Sekem khaw kawla Jakob Israel khan a puonin a zar a ni chu. Sekem A zuk inlet dan ding taka ding chu iengtin am ei ti ding. Tharum thawna hmun, inpawng nekna hmun, tina inla in kan khel ka ring nawh. A san chu ieng leiin am bung 34 kha ieng tiem nawk chun Genesis-a Sekem chanchin a hril, a hril a ni kha. Kha Sekem hmuna Jakobin a puon a zar a, um hmun a hei khuor a, Lea le a naunu Dina. Chuongchun Sekem khuohai iengtin am an khawsa ni aw tia en dingin a va suok a. Chuongchun a va leng vel chun Hamor naupasal Sekemin, chuongchun Dina chu a lo hmu a, a hmangai em em ning a ti a, man luia lo zalpui el ta a. Chu chu Jakob naupasalhai an hriet chun an lung a na em em el a, an farnu chuong anga sertan lohaiin an lo umpui el chu. Chuongchun dawhan inthlak a, Hamor chu, Sekem pa Hamor chu a hung a, Jakob hai sungkuoa chun, man le muol chu in hril ang, in hril nuom dan dan hril unla, in ti ang ang peng kan ti cheu a, in naunu hi ka naupa min neitir hram ro, a va ngen ta a. Jakob nauhai, Dina ṭahai, Levi le Simeon chun an lung a na hle ning a tih. Hieng hin an lo ti a, e, nangni sertan lo, keini sertan chu leiin in nei pawl thei naw mei ni. Chuong anga in nei pawl dingin tiin tak tak a ni chun, pasal po po in sertan vawng inla. Chu chun in nei pawl ei tih. Kan naunuhmeihai nei in ta, in naunuhmeihai khawm nei kan ta an lo ti a. Chu chu thu chu Hamor nang hawna khawtlang laia nang puong chun an lawm em em a, pasal ruol po po an ser an tan a. A nat ṭhat lai tak a ni thumna a, Dina ṭahai, Simeon le Levi chun an kawlhnam an phawi dawk a, Sekem khuoa pasal um po po chu an che thei naw bawk le, kawlhnamin an that fai vawng a, an farnu khawm chu an hung lak suok ta a. Chu Sekem ti chu tharum thawna inpawng nekna hmun, nangni keini intina, keini sertan, nangni sertan lo intina hmun a nih. Chu hmuna chun Jakob chun a puon a zar a, um hmun a khuor a ni chu. Chuleiin unauhai, vawituk ni hin ei ringtu nuna hin khawlai hmuna am ei um aw ti hin ngaituo inla nuom ka ti em em a. Chuong leiin vawisun nia kohranhai aw khai, Pathien ring seng seng, ei thuring khawm ang khat seng seng. Nisienlakhawm kohran le kohran khawm inpawl khawp thei, inkhawm khawp thei ta lo, inpawl khawp thei ta lo, rawngbawlna khawm hmun khata thaw thei ta lo khawpa hieng ang thlawta ei ringtu nun ei hmang el ta khi a mak em em a, danglam em em niin ka hriet a. Chuleiin chun vawisun ni hin ngaituo ka nuom um ka ti em em. Keini veng khawm khi mi tlawmte kan na chu. ICI biekin inkhawm ei tiu kan ti chun a nuom naw an hung um el. EFCI biekin inkhawm ei tiu kan ti chun a nuom naw an um el. RPC inkhawm ei tiu kan ti chun a nuom naw an um el. Ieng lei am ning a ta chuong po po chu? Tharum thawna hmuna nangni, keini, nangni dan, keini dan, Sekem hmuna kohranhai ei um a nih ti hi vawituk hin ngaituo tlang inla nuom um ka ti. Chuleiin chun inremna ieng ang ei hril ni khawma ei inrem thei chuong nawh. Tukhawm ei hmai lei Isu Krista piengna remna lal a hung pieng ding a nih. Rem thu leng raw se khawvel chunga hin. A chungnung taka Pathien ropui takin um raw se, hnuoi chunga lawm em em. Mihriemhai kuoma inremna thu leng raw se, ei ta, ei khekpui a, ei sak a, thu le hlan. Mi ruok el chu a ra suok chu iem a na, remna nekin rem nawna tho a ra suok. Ieng lei am a na, Sekem hmuna kohranhai ei um lei a nih. Chuleiin chuong takin Sekem hmuna Jakob sungkuo chu an hung tlung a, um hmun an khuor a, sietna rapthlak tak, beidongna rapthlak tak, lungngaina rapthlak tak an tuok niin Bible-in a mi hril tlat. Genesis bung 35 ieng tiem kai chun. Chuleiin chun vawituk ni hin inpawng nekna hmuna, hlemhletna hmuna, Annawleh nangni keini in tina hmuna kohranhai la um zing ding am a nih? A ṭha naw chu ei ti seng, amiruokchu Sekem suoksan nuom tak tak lo ringtu ei tam em em. Inremna ei ta, inremna dit tak tak lo ringtu ei tam em em. A san chu Sekem hmuna ei puon in ei zara um hmun ei khuor lei a nih. Chuleiin chun unauhai, vawisun ni hin Sekem suoksan zai rel ei tiu. Chun naw chun, ei ringtu nuna hin aw, inremna tak tak, rawngbawl tlangna tak tak, pansak pantlang le chuongchun inkungkeina ṭha lem amanih, annawleh unau kohran danghai le rawngbawl tlangna ṭha lem amanih ei nei thei naw ding a nih ti a chieng em em. Tulai kohran ṭhuoitu lien tak tak ei tihai khawm hi, hi Sekem hmuna hin ei um a ni aw ti dingin ei um. Anni chu lo inpawlpui naw ro a, biekin danga va inkhawm naw ro. An rawngbawltuhai rawngbawlna, an Pathien thuhril khawm va ngaithla thla naw ro tia inkhap hi ei tam ta em em. Chuleiin chun unau dittakhai, vawisun ni hin chuong chu ni lovin, Pathien ram a lienna ding le ei rawngbawlna chuongchun a lien lemna dingin vawisun ni hin ei ram, ei kohran bing bik el ni lovin, Lalpa dit dan le Pathien ram lienna ding le ropuina ding a ni phawt chun, pawl danghai laia annawleh chuongchun mi danghai laia rawng va bawl ha le mihai laia van pawlpuihai khawm poi ti lovin chuongchun nasa takin ei ram hi ei suklien, ei puon in hi ei sukzau a poimawna ṭul em em niin ka hriet. Chuleiin chun vawisun hin Sekem hmuna um lo dingin kohranhai ei infiel tak meu meu chu naw chun, inremna thlun tling ei kohrana khawm inthlung tak tak ngai naw ni ti hi chieng takin a um a nih ti hi ei zuk hmun, ei zuk hriet a. Chuleiin chun bung 35-na Genesis ei tiem chun, bung 33, 34, 35 hin a ko dawt dawt niin ka hriet. Jakob, Jakob, tho la, Bethela chun fe la, i u ral ṭia i zam siet laia i kuoma um pei Pathien ta dingin maicham siem rawh. Chuleiin chun Jakob sungkuo chu Sekema an um zing chu Pathienin a phal naw a, chuleiin chun Bethela fe a, Lalpa ta dinga maicham siem dingin bung 35-na hin 34 hi a ko a nih. Chuleiin chun vawituk ni hin unauhai, nang le kei khawm Sekem hmuna ei lo um a ni chun, vawitukin Pathien Thlarauin chu hmun chu suoksan a, chuongchun Bethel, Lalpa kuoma maicham siema, inthawina siema, malsawmna thar dawng dingin vawitukin Pathien Thlarauin mi fiel a ni hi. Chuleiin chun ieng am ei law ding ning a ta, ieng angin am ei dawn ding ning a ta, vawituka Pathien Thlarau mi fielna hi. Chuongchun Jakob chun ama sunghai le kuoma umhai po po kuoma chun, nangnia pathien dang umhai po po kha hung la unla, insukthieng unla, insilfenhai inthleng ro. Ka lunginzing laia ka kuoma um pei Pathien ta ding khan maicham ka siem ding a nih tia. Chuongchun a sunghai le kuoma umhai po poin an na kawra pathien dang milem an lo behai dam, annia pathien dang milem umhai po po chu Jakob an pek a. Mamre thing saisa hmuna Jakob chun a hang phum hmang a. Chuongchun an insukthienghlim a, an silfenhai an thleng a. Lalpa ta dingin Jakobin maicham Bethela a siem nawk, Sekem muaksanin Bethel hmuna maicham a siem nawk ti ei hmu. Chutaka maicham a siemna chun Lalpa Pathienin Jakob chun malsawmna a hung pek nawk ta a. Jakob ti ta naw ni hai che a, Israel ti tang an ti che. Kha hnungtieng hang tiem ta u, hang tiem pei ro. Jakob ti a um ta naw. An pa Israel chun ti a ni zat zat an ta chu. Chuleiin chun Bethel, vawituk ni hin Sekem suoksan ei tiu a, Bethela Lalpa ta dingin inhlan thienghlim nawkin maicham siem thar nawk ei tiu khai. Aw, ka ngaituo a, vawizan khan Jakob kha a u Esau ral ṭia inthawka, ral ṭia a tlansie ta, a pu Laban in tieng a pan laia Bethel A khan chu ama um ang angin, a nina ang angin Bethel hmun kha tlung a na. Nisienlakhawm a hung kir nawk hnunga hi Bethel hmun a hung tlung nawk ruok hin chu a dan a dang ta de. Iem an le dan dangna, an insukthienghlim, an silfenhai an thleng. Chuongchun Lalpa ta dingin maicham an siem, malsawmna thar an dong ti ni chu. Chuleiin chun vawisun ni hin Sekem suoksan ei tiu a, Lalpa ta dingin Bethel-a maicham siem thar nawk ei tiu. Ei thaw dan ding le ei fe dan ding chu insukthienghlim ei tiu, ei silfen thleng ei tiu. Vawisun hin ieng ieng am Krista chibai buk dinga kohran singsahai hin ieng ieng am ei ni nuna hin ei sawm tawl ta aw, ieng ieng am ei kawl tawl aw. Lalpa ta dinga thil tirdak um, rim inhnik tling lo, ei lo kawl, ei lo umpui a lo um a ni chun vawisun ni hin Bethel ei fe tum a na. Bethel-a fe dingin Pathien Thlarauin vawituk hin a mi tur a na, ei ni tieng panga a mi ko a na. Chuleiin chun insukthienghlim ding, silfenhai thleng ding ti ni chu. Chuleiin chun vawituk hin insukthienghlim ei tiu a. Ei silfen, khawvel silfen, tisa silfen hlip tlang ei tiu a. Thlarau silfenin Pathien mal mi sawm tlak dingin Lalpa kuom tieng kir ei tiu. Chutaka chun Pathienin malsawmna thar, Israel Pathien lalnau nina thar tak tak kha mi pek ding a nih ti chieng takin ei hmu, ei hriet a nih. Chuleiin chun tukum 2019-na KYT tang ang khan maw, ei neka Thlaraua mi hrat tam takhai, mi ṭangkai lemhai, mi huoisen lemhai, mi tam takin thina tlanmuol an mi liemsanna khela vawisun nang le kei Lalpa ta dinga ṭangkaina nei lohai Christmas hmang thei ding awmin Lalpan hun ṭha mi pek a na vawisun chena. Iengkhawm ni sienla, chutaka chun aw, Pathien lawm zawnga Pathien chibai buk theina dingin vawisunin insukthienghlim ei tiu a, ei thuo ei silfenhai inthleng ei tiu khai. Chuong naw chun Lal chibai hi a takin buk fu chuong naw am a nih. Chuleiin chun vawisunin unau, insukthienghlimna hun Lalpan mi pek khawm a ni el thei. Annawleh silfen inthlengna hun ṭha khawm Lalpan mi pek khawm a ni el thei. Chuleiin chun tisa silfen hlip tlain Thlarau silfena inthuomin Pathien chibai buk ding le malsawmna thar dong dingin Bethel pan tlang ei tiu khai ti hi vawitukin ei infiel tak meu meu a nih. Chu Bethel chu chuong ang taka maicham an hang siem hnung chun Bethel tina ran a lan ta nawh. El Bethel ti ni ta chu. Chuleiin chun Pathien hming bul El a ṭhang dai el ta, a danglam ta em em. Chuleiin chun chuong taka chun Jakob chun malsawmna thar ropui tak el, hi va Peniel hmuna khan aw khai, i hming chu Jakob ni ta naw ni, Israel ti hai sienla khawm, Jakob kha Jakob a la ni zing, a san chu Sekem hmuna khan a puon in a zar a, harsatna chi tam tak a tuok a nih. Nisienlakhawm bung 35 Bethel-a chuongchun an insukthienghlim a, an silfenhai an thleng a, Lalpa ta dinga maicham an siem chun malsawmna ropui tak an dong ta, hang tiem pei ro, a thlang tieng kha. Chuongchun Jakob le a naupasalhai chu an hnawt ngam ta naw a ti ni chu. Sekem hmuna khan bung 34 khan mi hril pek naw nak sienla khawm Jakob sungkuo chanchin hi. Bung 35 cha ei hang tiem chun Jakob le a naupasalhai chu an hnawt ngam ta naw a. Sekem hmuna an um lai khan chu harsatna tam tak an tuok ning a tih. Annawleh chuongchun ral ṭi reng renga mi an nuomna tieng tieng an hnawt leng el khawm chu ni mei a tih, 34 khan mi hril pek naw sien khawm. 35 chuong ang taka Lalpa ta dinga maicham an siem hnung chun, aw, Jakob naupasalhai chu mi an hnawt ngam ta naw, an hnawt ngam ta naw. An huoi ta em em, an ni ding ang ang an ni ve ta, malsawmna thar an dong ta, silfen thar an inbel, an insukthienghlim ta. Chu chu lei chun mihan Jakob naupasalhai an hnawt ngam ta naw ni tiin bung 35 mi hril a nih. Chuleiin voituk hin unauhai, Sekem hmuna ei um sung hin chu harsatna, inpawng nekna, tharum thawna, anni chun biekin chuong chun bawl a na tho, anni biekin neka lien deu lem, anni biekin neka ṭha lem, Pathien ropuina ṭhang ta lotuhai biekin neka ṭha lem amanih. Annawleh an Christmas bawng neka thau lem bawng inchawng ei tiu, Sekem bawng. An Christmas vawk neka vawk lien lem le thau lem inchawng ei tiu, Sekem vawk. Pathien ṭhang ngai naw ni kha khan Pathien thlarau malsawmna dong ngai naw mi ni. Chu chu ni loin Sekem suoksan ei tiu a, vawituk hin. A insukthienghlimin ei silfen inthleng ei tiu a. Lalpa ta dingin Bethela maicham siem ei tiu khai. Pathien malsawmna dong dingin vawituk hin Reformed Presbyterian Kohran ei rengin ṭhang tlang ei tiu a, lungril le ti tak zetin Lalpa kuom tieng hnai ei tiu. Bung 34-na 35-na ko ang hin eini khawm vawitukin Pathien Thlarauin a mi ko ve a nih ti hi ei zuk hril nuom chu a nih. Le ei tawpna a dingin chu Bethel chu maksan nawkin Jakob chu a fe pei a, Kiriat Arba, Hebron an ti bawk. Saw va tien laia a pu Abraham, a pa Jakob hai umna hmun chu Jakob chu a va tlung ta a. A nun a danglam ta hle niin an lang, Pathien thu Bible ei tiem chat chat chun. Hebron hi, hi hmun hi, hi va a pu Abrahamin van mi vantirkohai bu a fak hmun khat puina, van mi le hnuoi mihai saisek an awt hmun khatna, kha kha hmun Kiriat Arba, Hebron an ti hmun chu Jakob chun a hung tlung ta a. Chu chu inpumkhatna khawpui, kohranhai inpumkhatna hmun, inpawl tlangna hmun, tiin la inkhel ka ring nawh. A san chu ei zuk tieng chun, a pu Abrahamin van mihai tlaithleng a awtpuina, van mi le hnuoi mihai bu tlaithleng an awt tlangna hmun a ni tlat. Chu chu hmun chu tlung ta Jakob chun ni danga a nunhai kha chu khawsawt khawm nei bek bek lo, ama mum muma inmum, ama ning ninga ning, ruol le pai khawm pawl bek bek lo khang anga, ama duam tak le hmasiel taka a hlawkna ding a ni phawt chun iengkhawm ṭibai nawng khawm nei lo, rin khawm nei loa thaw pei, khawsa pei hlak pa kha Kiriat Arba Hebron hmun a hung tlung phing hin chu a nun hi a danglam ni tang a tih. Khawsawtna chang khawm a hriet ni tang a tih ka tih. A naupa Joseph a ko a, "Bawipu, i uhai an beram veng ieng am an chang aw, va ngaiven rawh," tia. Chuongchun Joseph chu uhai beram veng va ngaiven ding le an chanchin va hre dingin a fe ta a. A tawi zawng an hril ei ti, sei nawna dingin. Chuongchun a unauhai chun saw va Sekem hmuna, tharum thawna hmun lai bawk khan, kha khaw bula bawk khan, an beramhai an lo veng a, an lo en a, an lo um a. Ral hla taka inthawkin an unaupa Joseph an hei hmu a, "Saw va saw mang nei pa hung saw, thaw ro, lo that ei tiu," an ti el ta. A va mak de aw, tharum thawna hmun Sekem hmun hi chu. Joseph chu fe pei a, chuongchun an lo man a, khur an thlak a, chuongchun a thuomhnaw an hlip pek a, beram an that a, beram thisen an nawt a, chuongchun sen neng nawng a len. An pa kawl an chawi a, "Pa, en ta, hi hi naupa Jakob ni awm am, a ni thei awm am?" A pa'n a en vung vung a, hmangai em em a, Jakob ṭial dit dit, a bik taka ṭhui pek kha a ni ti a hriet chieng em em, "Aw, ka naupa chu. Ram sakawlhaiin ram, chuongchun an lo kei nawi an zo an ta hi," ti a ta, ṭap kuong kuong el a. Beidawng em em, a hmangai em em. Chuleiin chun nakie ei tiem, ei Bible zuk tiem a khan, Pharao'n Jakob kha kum iengzam i ni ta a, ka khuolzin ka kum chu kum 130 a ni ta a, ka dam sung kumhai a rimsik thlakin a tawi a nih, a ti kuong kuongna ramhai dam ei ngaituo chu. Jakob kha, khang anga a pa in tieng a kir nawk a, Hebron hmun tieng a kir nawkna khan a hmangai tak Rakilin Ephrath a hung tlung a, raichen Benjamin a nei ṭumin a thisan nawk a, ram palailenga hmangai tak nuhmeihai ṭhe a, tlan vung thar ura hung maksan el ding ramhai dam ka hang suongtuopui chun a va na awm de aw ka ti hlak a. A hmun a hung tlung a, a hmangai tak a naupan hnemna Joseph a hmangai luo ta chuongchun Jakob danglam bik ṭiel dit dit a ṭhui pek a hnaktir pa kha. Ramsa huoihaiin an pawt chen vawng an ta hi tiin a Jakob chau thisen kai neng nung pum a nauhai hung chawi a, hi naupa Jakob thuomhnaw ni thei awm am en rawh. Ama chun a chuongchun ṭap pumin a lo en a, beidawng thlak em em. Le chu hmuna chun ṭamhai hung thla nawk a, Aigupta rama ṭam phurin an fe a, a tawi zawng an hang hril ei tih. Chu hmuna chun buhai an zu lak a, an hang fak a, an fak zo a. Fe an hun nawk ta. Le nauhai fe nawk ta ro le. In fe hmasak a, in bek baua tangka sumhai kha chawi nawk unla. Chu ti loa Kanan rama inthawka thil ṭha dang danghai chawi sa unla fe nawk ta ro le. Chutaka chun ṭawngbau rapthlak tak el Jakob ta dinga fiena rapthlak tak el nauhai a hril ta. Pa, Aigupta ram lal chun in mi hlum takin hung ṭhuoi naw chun ka hmel hmu thei ta naw ti ni va ti. Jakob ta ding chun ngai a va rinum awm de aw, ei zuk tieng chun. A hmangai tak Rakil kha Efrat hmuna nau chunga hung thi ta bawk a. A hmangai em em a naupa Joseph kha. Chuongchun a thuomhnaw chau thisen le a hmu ta bawk a, a ṭhe ta bawk a. Tuhin a nau mi hlum tak Benjamin, nu ṭhang lova i pawm thlei ni ngei ti ti hi ka ring hla, ei ring hla naw. A san chu Efrat hmuna Benjamin a chunga Rakil kha thina. Chuleiin chun a nu bo a, nu ṭhang ta lova, tar hnunga Jakobin Benjamin a pawm thlei ni awm a na. Chu chu, in hung ṭhuoi naw chun Aigupta lal el ka hmel hmu thei ta naw ti ni va ti. Jakob ta ding chun dawn a harsa em em ding niin ka hriet a. Benjamin zuk fe nawk sien la, lalin, chuongchun salin lo man nawk el ta sien la, an unaupa khawm an tang zing an ta bawk a. Ti kha hisap naw thei an naw ding a na. Chuleiin chun ni danga Jakob a nun kha ni sien la chu. E khai, ka naupa, ka nuhmei, ka hmangai tak Rakil ka ṭhe ta a. Ka naupa Joseph in ka mi thisan ta bawk a. Tuhin a naupang tak Benjamin chau a um a, ama hi in ṭhuoi nawk chun Aigupta lalin lo hren nawk a ta. Chu nek chun bu khawm zu phur ta naw unla, ei rengin thi phir lei ti va ti ka ring. Nisienla mei ti tang an unauhai. Jakob chu hung pei a, Peniel hmun a hung sir a, Sekem hmun a hung sir a, Bethel hmun a hung sir a. Tuhin chu Jakob a um ta naw, Jakob a um ta naw, hallelujah, Pathien ropui raw se. Chuleiin chun vawituk ni hin Jakob chu, Jakob a um ta naw. Israel chu, chuongchun anga a nau hmangai tak khawm ni sien la. Midanghai phingṭama an thiel ding nek chun, a nau hmangai tak khawm ni sien la, ka chan le ka chan ni el raw se. Bawipu chu ṭhuoi nawk unla chu fe nawk phawt ta u, ti a ṭawngbau. A mak ta de aw, Jakob nun chu ka ti hlak. Chuleiin chun Hebron, inpawl tlangna hmun, inpawl khawmna hmun. Aw, kohranhai hlimna khawpui hmun hi, vawisun ni hin a tak ramin hang sir ve ta inla, ti hi nuom um ei ti em. Chuleiin chun vawisun hin Jakobin chu hmun chu hung sir tak nun chu a nun a danglam ta em em a. A ṭawngbau suok khawm a danglam ta em em a. Malsawmna ropui tak el ama tieng panga inthawka a tlung thla ta tel. Chuleiin chun mihai damna ding a ni phawt chun, mihai ṭhatna ding a ni phawt chun, a hmangai tak Benjamin khawm ni sien la, ka chan le ka chan ni el an nawm, zu fe nawk ro. Unauhai, vawisun ni hin mi ta dinga damna i ni ding a ni phawt chun, i hmangai tak khawm ni sien la, i dit tak khawm ni sien la, na kevai ti tang khan. Vawisun ni khawvel silfen, khawvela ropui lo ti ve hlak hai, mawi lo ti ve hlak hai le lo hmangai ve em em hai khawm ni sien la. Ei ṭhe a ngam, ei ṭhe ngam hi a poimaw ni. Chu chu naw chun mi ta dinga damna tling thei naw a nih ti hi chieng takin ei hmu nei hriet. Chuleiin vawituk hin unau, khawvela ṭha ei lo ti le ei lo hmangai khawm ni sien la, vawituk hin mi ta dinga malsawmna ni ding le ei hringnunin Hebron inpawlkhawmna khawpui ei tlung theina ding le kohranhai ei inpumkhat theina ding khawpui ei tlung theina ding chun chuonghai po po chu ei ṭhe a poimaw a ṭul. Chuleiin chun vawituk nin chu chu ṭhe ngam ei ti maw? Jakob chun a nau mithlum tak Benjamin chu a kawla mihai le nau danghai le tu danghai an damna ding a ni phawt chun a hmangai tak khawm ni sien la, ka chan le ka chan nel ni naw nim a ti rum rum a, chuongchun an zu fe nawk a nih ti tu ka hmu nei hriet. A mak ka ti em em, chuleiin chun unauhai, vawisun ni hin eini tieng panga inhlan ding anga inhlan ngam naw le, eini an hmangai khawvel thil ieng ieng amanih ei kawl tlat, ei ṭhe ngam naw thil a tam em em lei hin Pathien malsawmna ei dong ding anga ei dong thei naw a. Ei sermon-a khawm mihai an dam thei naw chun a, ei nuna khawm thu thar a um thei naw chun a, sermon thar ei nei thei naw chun a. Chuleiin chun vawisun ni hin tu tu am ṭhe ngam ei ta, tu tu am maksan ngam ei ta, tu tu am aw ka hmangai tak khawm ni sien la, mihai ta dinga damna ni ding a ni phawt chun aw, Bawipu chu ka chan le ka chan nel raw se ti ngam ding khawpa vawisun ei khawvel ruol ṭha, ei hmangai ṭha ei lo ti ve, ei lo dit ve hai thlang ngam tu am ei ti a ti hi inngaituo la nuom ka ti. Chu chu ei ngam naw ni chun vawituk ni hin unau, mi ta dinga malsawmna tling tak tak thei naw a nih. Ei ringtu nun hi lawmna tak tak suk ngai naw nih ti hi chieng takin Pathien thu a inthawkin ei hmu nei hriet. Chuleiin chun ei khawvel ruol ṭhahai ei ṭhe hma a khat chun Pathienin mi be tak tak ngai naw nih. Abraham-in maicham a siem a, a maicham vawi hni siemna bung 15-na lai ei tiem chun Genesis ei hmu. A unaupa naupa Lota an ṭhepui sarin Pathienin a biek nghal, Abraham, tuola suok la, chungtieng thlir la, arasihai khi tiem thei ni chun tiem rawh le. Pathienin a biek Lalpa ta dingin maicham a siem nghal. Ieng leia Pathienin a biek nghal am a na? Lota ṭhe leiin Pathienin a biek el a nih. Chuleiin vawisun ni hin nang khawm kei khawm ni lang, ei khawvel ruol ṭha, ṭha ei lo ti ve, ei lo ngai ropui, ei lo dit ve, ei hmangai em em hi vawisunin ṭhe ve dingin Pathien thuin vawisunin Pathien Thlarauin a mi tur a ni hi. Chuleiin chun inngaituo vang vang ei tiu a. Ṭhe ngam dinga vawisun ni a inthawka inpuocha thutlukna ei siem hi ka nuom em em. Pathien ropuina dingin lang hril vat ka tih. B. Hmarkhawthar-a ṭhalaihai laiin ka hril ta niin ka hriet a. Kum 2000 kum khan kei khawm Pathienin mak danglam takin a mi biek niin ka hriet a. An kha saw kohranhai laia fe dingin ka lungril an lang tlat, nisienkhawm ka insung a harsa em em a. Fe hlei thei loin ka um, amiruokchu Pathienin thil remchang buotsai a. Suok theiin ka um a, kan nupui nu ka fiel a. Thaw rawh le, Pathien a mi kona le a mi tirna khan fe thei dingin Pathienin kawt a mi hawng pek a nih. Fe ngei ti ka ta, Pathien ni hmang dingin kan suok a, kan nupain kan hang fe a. Malsawmna ropui tak kan dong a. Thawṭanni, chuongchun kohran an um niin la kham a, kan la cham a, thawlehniin kan hung thla a. A ni lai niin kan lo kan fe a. Ra hmasahai kan lo a, lawmhai kan, thahai kan ṭhuoi a. Zana inkhawm dingin. Amiruokchu ni chun ka nai hung se thut el a, lo kan um lai chun ka buoi se em em el a, mak tak elin. Kan nupui nu kuoma naw le, ei ruolhai, sin hung thawpui la, kei chu ka um thei naw ta, lo feng ka ti ka ta, in tieng ka hung a. Zan inkhawm a hung hun a, inkhawm khawm chu ka fe pei ta nawh. Ka nupui nu ka a fe a, ra hmasahai a hung sie a. Inkhawm a hung ṭin a, an naw e, la hung naw la ṭawngṭai ei ti ka ta, khum chunga kan ṭawngṭai a, kan nupain kan na set damna dingin. Ana chu dam reng reng naw, hoi reng reng naw. Chuong lai chun ka hla thu pahni Pathien a mi pek a, Thlarau mi ṭhuoi la, sandamtu thina, luru hmun tieng sawn ti le. Aw ka thlarau, chu tlanga chun sun le zanin va leng la. I Lalpa cross lera um chu hringin va hmung i tih. Kalvari tlang chanchin lo hril ngei a che ti hla Pathien mi pek a chu zan chun. Ieng dang khawm ka ngaituo thei ta naw a, chu hla reng reng chun a mi deng a. A tawpa Pathien kuoma ka ṭawngṭai nawk a, Lalpa, ka na kawr set damna dingin i kuoma ṭawngṭaina kan nupain kan nei a, nisienla a dam chuong naw a. Amiruokchu hi hla pan hi mi pek a. I mi hril nuom a na, i mi siehlaw kuoma i hril nuom i nei a. I hril nuom hril rawh Lalpa, i siehlawin ka ngaithlak. Chutaka Pathienin a mi ṭhuoina am a nih, a mi biekna am ka ti ding, inlarna chu ka ti ngam nawh. Amiruokchu mak takin Thlarauvin Kalvari tlang mi fepui niin ka hriet a. Isu Krista cross lera a hringa an khai kang. Pathien Thlarauvin min hmutir a. Kei khawm chun ka biek a, Lalpa, i kuom ka hung tlung, i cross bul ka hung tlung, i siehlaw kuom i hril nuom hril rawh. Chutaka Isu Pathien a mi biekna, Pathien Thlarau a mi biekna chu. En rawh, nang chun inhawi tak le hnienghnar taka ka rama rawngbawl dingin in tum a na, nisienla chuong ding chun vawisun ka ko naw che. Mi en rawh, kei hi ka kut, ka ke, ka nak, ka lua hliem pui tuor hin nisienla en ta. Ka kawla misuol le ka sandam a ni hi. Chuleiin harsatna tam tak, buoina tam tak, thlaksamna tam tak kara ka ram rawngbawl ding le ka ram chanchin ṭha hril dingin vawisun ka ko che a nih. Na ka ti em em, harsa ka ti em em, Lalpa, a poi naw ni raw se chu ka la ti. Amiruokchu chuong ang taka harsatna kara hai, thlaksamna kara hai, annawleh chuong chun a retheina kara hai a Pathien rama rawng hang bawl tak tak ding chun tuta ei ti, khawvela ṭha ei lo ti ve hlak hai, khawvela ei lo ngai la ve hlak hai, khawvel ropuina, sum le puon le sil le bil le thil dang dang hai, khawvel khawsakna hai ram po po chu inthla dingin Pathien Thlarauvin chu zan chun a mi tur ngut ngut el ta a, ka thei hlawl nawh. Lalpa, hi chu ni naw raw se ka ta, ka ṭap. Amiruokchu harsatna kara khawm nisienla, thlaksamna kara khawm nisienla, a ṭul a poimaw ang peia Pathien rama rawngbawl ding chun chuong po po chu inthla naw chun a thei der sil naw a. Chuleiin hla siemtun, mi dawizep ṭhang an phal nawh, fixed rate a nih a ti ang el dang khan. Pathien ram unauhai, mi dawizep hai thawna chin naw a. Fixed rate a um sa um a na, chu chu suk naw hnuoi thei a um ṭhak nawh. Chuleiin chu zan chun Pathien kuoma, Lalpa, thei nawng ka ti hi chu ka thei hlawl nawh. Nisienla a mi tur ngut ngut el a, ka hringna chen khawma ka thaw hla phal ding angin a um ta a, a tawpa chun Pathien kuoma full surrender ka pek a, khawvela ka lo ngai ropui po po hai le, ka lo hmangai ve hlak hai le, ṭha ka lo ti ve hlak hai po po Pathien kawla ka chuong chun a renga ka ngan hlan fai chun, vawisun chenin khawvel ropuina le mawinan ka nun hi mi chawk buoi phe phak ta naw niin ka hriet a. Chuleiin unau dit tak hai, vawisun hin hi Jakob hi a hmangai tak a naupa Benjamin khawm nisienla, mihai ta dinga damna ni phawt chun bawipu chu fel raw se, zu fel ro, ṭhuoi el ro ti ni ta chu. Chuleiin chuong ding chun vawisun nin unau, inngaituo ngei tiu. Naw chun aw, ei khawvela se pei ding a na, ei khawvela rinum pei ding a na. Hieng ang ringawt van kai ṭawk ṭawkna ringawt ringtu hringnuna hin aw, lawmna hmu naw mei ni, hlimna hmu naw mei ni. Chuleiin tulai po po, tu kum po poa Pathien mi ṭhuoina le mi pawlna chu hi lai ram vawngin ka hriet, ropui ka ti, lawmum ka ti, amiruokchu ka phak naw tam tak a um a, nisienla khawm ka hril hin ka hlim heu heu, ka dam ngawi ngawi niin ka hriet a, ka ngaituoin ka hlim em emin ka hriet a, iengkhawm nisienla Pathienin chu ram chu min sirtir pei ti ka ring tlat. Chuleiin vawisun nin unau dit tak hai, thutlukna siem ngam ei tiu khai, nuhai khawm inngaituo ro, pahai khawm inngaituo ngei tiu a, kohran ṭhuoituhai khawm. Eini tienga inthawka ei beram han fak ding an hmu theina dingin thutlukna siemin, ka hmangai tak khawm nisienla maw, ka kohranhai an damna ding a ni phawt chun ka chan le ka chan nel raw se. Ka department ṭhuoihai an damna ding a ni phawt chun, ka hmangai tak khawm ni sien la, ka chan le ka chan nel raw se, ti khawpin vawituk ni hin thutlukna siem ve ngei ei tiu. Chuong ang taka Jakobin thutlukna Hebron inpawl thlangna khawp hmun a hei tlung chun, ei siem ta a, damna ropui tak a tlung a. Aigupta rama chuong chun an sungkuon an zun pem thla a. Nakie bai zuk tiem khan ieng tin am a ti le. Jakob putar pem chavai pa pu kha aw. Aigupta ram lal Pharaoh malsawmtuna ṭhang ta tlat el chu te va ropui de aw khai. Pem chavai putar pa ku kha Aigupta ram ropui taka lal a ṭhung a, Pharaoh malsawmtuna ṭhang tlat el a nih. Chuleiin bung 49 hang tiem ro, chang 26 khan Jakobin ieng tin am a ti a, nauhai mal a sawm lai khan, i pa malsawm pekna cheu hi aw, a mi thlatuhai malsawmna nekin chatuon kawlkawdawng nekin a nasa lem a nih ti chu a va ropui de aw khai. An pa Jakob malsawmna chu a thlatu Abraham hai, Isak hai malsawmna nekin chatuon kawlkawdawng nekin a nasa lem a nih tiin a hril dai an ta, va rapthlak de. Jakob khan a pa Isak a tar hnunga mit khawmuol hmu naw hnung kha kel vun silin a va hlem thei a. Jakob ruok chu a tar hnungin a naupa Joseph-in a hlem thei ta naw reng reng. A nauhai pahni Ephraim le Manasseh hung ṭhuoi a. Manasseh chu a chang tiengin a pa kut innghat dingin a hung ṭhuoi a. Ephraim chu a voi tieng a pa kut innghat dingin a hung sie a, nisienlakhawm, a mit indel sienlakhawm Jakob chu hlem ruol an ta nawh, a ban kawkal ṭal el a nih. A ban kawkal ṭal el. Joseph-in pa khang ding kha ni naw. Manasseh chunga khan i chang tieng kut innghat la, Ephraim chunga i voi tieng kut innghat rawh. Ka hriet a nawm, ka naupa, ka hriet de, i mi hril ka ngai nawh. Mit khawmuol hmu ta naw sienlakhawm, aw, thlarauva mit varna neituhai hlem ruol an ni ta naw nih, chuleiin chun Pi Sangzuoli la puokin, ka sing mit khuo fie lo ma sa, thlarau mitin a fie ka sandamtu, a ti ang khan. Vawisun unauhai, ei taksa mit var ker kur sien khawm aw, thlarau mit an del tlat chun ei ringtu nun hi an fu naw ding a nih. Chuleiin chun vawisunin thlarau mit varna nei ei poimaw em em. Chuleiin Jakob chun a pa Isak kha a tar hnungin a hlem a, mit khawmuol hmu naw hnungin. Jakob ruok el chu a naupa Joseph-in a tar khawmuol a hmu naw hnung khan a hlem hne ta reng reng nawh. Chuleiin chun vawisun ni hin unau dittakhai, mihai ta dinga malsawmna ni dingin Pathien thuin a mi kohai ei na. Mi ta dinga malsawmna ni dingin Pathien thuin a mi ditsakhai ei na. Mi ruok el chu eini tienga ei inthla ding ang ei inthla ngam naw lei dam, ei hemde ding ang ei hemde ngam naw lei dam, harsatna tam tak ei tuok a. Ei ringtu nuna hin mi damlo ei ni damlo, mi hlimlo ei ni hlimlo, lawmna reng nei lo, sermon thar khawm nei ta lo, hla thar khawm nei ta lo, ṭawngṭai inhnikna khawm nei ta lo, Bible tiema thlup ngawi ngawina khawm um ta lo, ṭawl bawr bawr. Senvona Pu Sanglurin a thar dawng lo a ṭhing ring a ti pawla mi ang ang. Ei ni nuom khawp el. Chuleiin chun vawisunin ringtuhai Hebron hmuna tlung ei tiu a. Chu hmuna inthawk chun mihai ta dinga malsawmna ni dingin ṭhang ei lak hi poimawna ṭul em em. Chuleiin unau, vawisunin i ringtu nun khan khawlai hmuna mi um a, khawlai rama mi cheng a, khawlam vawituk ni ni um a, Peniel hmun i hung tlung ve tam? Annawleh Sekem hmuna khan um hmun i la khuor zing el am a ni? Ni lo, vawituk niin Bethela insukthienghlim ei silfenhai thleng ei tiu a, chutaka inthawk chun Hebron inpumkhatna hmuna mi ta dinga malsawmna ni dingin Lalpan a mi kona hmun hi tlung ve dingin vawituk hin ṭhang ei lak a poimawna ṭul hle a nih. Chu chu naw chun nakie vai tieng khan ei khawvel hlak hi se deu deu a na, lungngaina tam deu deu ding a na. Natna pung deu deu bawk a, thina tam em em deu bawk a, pei bawk a. Chu lai kara chun ringtu van kaina hram hram ringna neia ei nun ei hmang a ni chun buoi tak ding ei nih. Lawmna ding ei nei hlawl naw ding a nih. Hlimna ding ei nei hlawl naw ding a nih. Nisienlakhawm chu Hebron tlung ta ringtuhai chun aw, ieng ang vangduoina, ieng ang harsatna, ieng ang mangangna, ieng ang tlaksamna an tuok a. Chu ama chu, chuong ang harsatna le chuong ang vangduoina chu tuok a na. A ringtu nun chu ieng ang takin am um a tih aw, tiin mi'n an mi lo thlir a. Mi'n an mi lo en ṭhuop lai khawmin aw, chu Hebron tlung tahai ringtu nun chu a se naw, siet nekin, annawleh a tluk a nekin, annawleh a lungawi naw nekin, Lalpan tuihnar umnahai a siem pek a, sermon thar, hla thar, thu thar, hlim takin an ringtu nunhai an hmang hlak a nih. Chuleiin chun chu ram chu tlung dingin vawisunin ei infiel tak meu meu. Chuleiin vawisunin khawlam ei ringtu nun hi a cham ning a ta, khawlai hmuna ei puon inhai ei zar a, khawlam ei um a na, tiin ei ti a. Chuleiin chun ei umna hmun infu lo a ni chun infu dingin Pathien tieng hnai sau sau a, mihai ta dinga malsawmna ni dingin ei inditsak tak meu meu a nih. Chu ram chu Paula'n a lo tlung a, Korinth hnina bung 3 chang 6 ei en chun iengtin am Paula'n a ti le. Ama bawk chun thuthlung thar panga rawngbawltu a mi sie a, a mi thlingtir a. Thu ela rawngbawltuhai ni loin Thlaraua rawngbawltuhai kan ni lem. Lekha thu ringawt chun a sukhlum hlak a, Thlarau ruok chun a sukhring hlak a nih ti chu. Chuleiin chun vawisun nin Pathien thu, a thu el ni lo, lekha thu el ni loin, Thlarauin thuthlung thar rawngbawltuhai an thlingtirhai, Hebron hmuna chenghai, Bethel hmuna maicham siem hlaktuhai, ringtuhai chu, chuonghai chu an ni hlak a nih ti hi chieng takin ei hmu nei hre ta. Chuleiin chun eini khawm, eini ringtu hringnun, ei hlim ei lawm el ni loa, mihai ta dinga malsawmna, mihai ta dinga damna, mihai ta dinga chuong chun thlamuongna, thucha hril pek hlak theitu ringtu ni thei seng dinga Hebron hmun tlung tlang thleng thei dingin Pathienin a thu thienghlim ei tiem le ei hrilhai ei chan senga dingin a tharin mal mi sawm pek raw se.